Hún vill hitta mig. Það gengur illa hjá henni og þessum hinum. Og taugarnar hætta að senda skilaboð til heilans. Finn ekki réttu orðin, svo hendurnar sveima yfir lyklaborðinu og hrætt við fingrasetninguna. Eftir smástund verður skjárinn myrkur. Þá sé ég spegilmynd. Alvöru speilmyndin. Og ég finn fyrir einhverjum létti. Og ég get svarað henni. Ég er upptekinn.